Nō tērā wiki ka tohua te 35 miriona tāra i roto i te tahua pūtea a te kāwanatanga hei whakahaere mā Te Mātāwai. Ināianei ka huri te titiro ki te hunga ka noho ki taua poari e kawe ake nei i te kaupapa whakarauora i te reo Māori ki tua. Kei te hui ētahi iwi i tēnei wiki ki te tohu i ō rātou māngai ki taua poari. Engari kua oti kē i ngā rōpū Māori noho tāone tō rātou tangata te kōwhiri. Kei a Kereama Wright ngā whakamahuki. He tautōhito o te ao pāpāho e wawao ana i tōna tīpakohanga ki Te Mātāwai. Ko rongo au te whakahē ētahi wā o ha kore korua i te matatau i te reo. Ki a mātou, ko te me nui, ko te oranga o te reo. I te kōrerotia a Scotty Morrison rāua ko Reikura Kahi mō te tūranga nei, engari i te mutunga iho ko Willie Jackson te tangata i tīpakohia e Numa ki Te Mātāwai. He has the political understanding of the whole of the whole of government machine. and the understanding of budgets across the whole of government. And so you put that together and you've got a complete package. Pirangi mātou ki ta, ki ta uh, wero atu ki te kāwanatanga. Koina te mea nui ki a, ki a mātou, ki te kōkiri te kaupapa i ngā wā katoa. I riro i a Jackson tētahi o ngā tūranga reo tukutuku e whā, arā ko ngā rōpū pēnei i te rāngai mātauranga, pāpāho me ngā Māori noho tāone. Hei tā Jackson ko te reo ruatanga te matua mō tōna rōpū. Ehara tēnei rōpū he rōpū mō te mō te pane, mō te panekeretanga, ehara he, he, he whakataetae e pā ana ki te reo. Kai te pirangi rātou ki te ū ki te kaupapa i ngā wā katoa, ki te kōrero Māori anake. Kāre mā, mātou e whakaae ki tērā, i te mea ko, ko te nuinga o tātou iwi, kāre mōhio rātou ki te kōrero. Koia hoki tā rāua ko John Tamihere whakahau i mua i te whakarewatanga o Whakaata Māori. Ko te hiahia i taua wā ki te, ki te puta te reo i roto i te reo Māori anake i runga i te pouaka whakaata Māori. E kore māua e whakaae, e kore māua e whakaae. Ā, atu i āna mahi reo irirangi mā Wātea, ko Jackson te tāhuhu rangapū o Manukau Urban Māori Authority, ko ia te heamana o te Pūtahi Pāho me te whakaruruhau o ngā reo irirangi Māori. Heoi anō te pātai. Kei te aroha koe ki te reo? Nui taku aroha ki te reo. He nui taku aroha ki te reo, i ako tō tātou reo i te, i te wānanga o Raukawa, i haere au i reira, engari he tino uaua mōku ki te kōrero i ngā wā katoa. Oti ake 13 katoa ngā tūranga mō Te Mātāwai, ko te toenga o ngā tūranga me whakatau i mua i te paunga o Hōngongoi. Kereama Wright, Te Karere.